Pasado alas 8 ning aga kasudma, Setyembre 17, kan basang nasa nang magkaraba ang bodegang ini na nasa ikaduang eskalon kan sarong establishmento di negosyo sa barangay Lapu-Lapu sa syudad ning Legazpi. Tulos man ining pigrespondihan kang Legazpi City Fire Station. Alas 9:25 ning aga kang umabot ang kasulo sa ikaduang alarma. Kaya naman naghagad na ning dugang na asistensya ang istasyon kan BFP sa mga kataraid na estasyon. Siring kang BFP Daraga, BFP Kamalig, BFP Santo Domingo, as in Chinese volunteers. Alas 12:53 ning hapon kan parehong aldaw, kang ideklara ining fire out. Pigkakarkulong 840,000 pesos ang naging danyos kang insidente. Sigun kay Chief Inspector Mark Alan Consuegra, inisyalmente, faulty electrical wiring ang pigiling nindang naging kausa kang kasulo. Ngunyan sir na nahirapan ang satuyang mga bumbero kasi nga ni po grabing gamit, dakulon po ang mga gamit na yaon sa laog duman kang establishmento na ito. So ngunyan, pig-ventilate ta so establishment nga ning makaluwas po so usok. So saro po yan sa proseso para kumbaga mahiling ta kung saan naghahali so kalayo. Pero saro sa nahihilingan mi is manungod sa electrical. Pero dahil pa kami maka-declare kung ano talaga ang pinaka-kausa po kay itong kasulo. Maswerte naman na mayong nakulugan sa insidente, asin mayong nadamay na ibang kataraid na establishmento di negosyo. Nung isa sa tawag dyan, empleyado na guminamit man asin na ning Firex pero dahil hindi ma-determine kung saan hali talaga ito. So, nahiling nida nag-aso pero dahil hindi ma-determine kung saan duman sa parte ninda. Mag-iringat po kita na permi kong pigsasabi, taang kasulo po dahil taaram kung noarin ang maabot. Even kami sa BFP, dahil may yan predicted kung noarin ang maabot. Sa datos kang BFP, ininang ika-44 kasulo na naitala nindangon niya na taon, asin ika-4 na kasulo ngunya na bulan sa Legazpi City. Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan BFP sa pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.